Kederlo sarpi ho, nangkepader aret titi le sarpi, e armo atum ke nang inghong dingpo ho. No soi bokri non sarbura nangta. Dam le dam nang ho sarbura. Hello po Alon. Oh, hello pai. Nang mantulo po hembang po ke. Neke nang chingtung piklo po Alon. Mantulo vangji ke ko. Ne pus thekte lang pai. Ajata ne exam pajut lang pai. Hembang lote nang ong ahem ta dam nang dei po Alon. Thot pai. Ne ong sopi nang ne na pangke. Nang ong asopi ta the olo ko nonke okor changlo. Mo ne hem vang det le chetan nang pai lahai ke. Choklo po binang dei ante ho. Kosonlo sarpi, asopo vetphot aphan, a-ong asopi aphan hang pidam nangbo. Non malom osomar le natsi a-ong asopi le che-enji mati sarbura. Bangke kachiri tangdone pinele sarbura ho. Ave jibo sarpi. Nangta soithap aret ma. Ko, nephan mantulo nanghem nangcheponpo ke? Haha, nangcheponpo ti ko, nehem sok kerot patangsi nang ho. Nephan nangchepon sera non dei ko. Kosonlo ma sarbura la-an kethurder ke ho. Emumpi kachelong ta uf. Chupen a-ong asopi aphan le hangdam bor-i det asonte mesenpo sarpi. Eko pailo sarbura, nonke thondam kok ta heno dakpo. Pirthe along pen kereng menei ason pulote ihi kejang ta isonlo di Alon. Ahokpek alam lo pekbot lake. Ingcham akam lo ko Alon, atusai dele ko afak oksi. Uf, uf. Nat puha ko vetphot. Alon arong ke? Boksong tang ho ko. West anat he. Ladak Diphu ke degree charli aphansi kevang pujat lobo. Bangke methu aret ko. Lapu Facebook penta poisa income bom. Charli ta charli bom. Bangke kethek ta dokok apot. Etumsi jata kalidetlo jirpo. Alon akai ke mepiklo ko bangke. Facebook penta poisa income bom charli ta charli bom amat. Etum amo vangve nailo ko. Aphu pa-ongdun chotlo. Ho, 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 ha, ha, ha. Kosonlo baby enjoy ma enjoy je. Tanta tu, ha, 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 ha. Ning arongpiklo ko baby. Lason le kaita nangpajui ponver non dei ko. Neson apinso ke nangmen vang badai kep ta longle bono. Ha, ha. So aret si he. Phak ameng ke he. Nanggreng sodak jile ma. Neke JF ta ave. Vetphot ke bangke a-JF aphan tangka pajui ponlo non lom ke. Hey guys. My name is Vetphot Rongphar. I'm from Diphu. His name is Alon Timung. He is from Bhoksong, West Karbi Anglong.